Angharad i fi cyfarwyddwr gweithredol Theatr Genedlaethol Cymru a ni wedi derbyn nawdd trwy Cronfa her ARFOR. Yr her wnaethon ni adnabod oedd prinder sgiliau cefn llwyfan yn gweithlu oedd yn gallu siarad Cymraeg. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi bod yn broblem ers tipyn o amser ar draws y sector. Felly wnaethon ni wneud cais mwyn edrych ar ffordd o ddatblygu gweithlu sydd ar sgiliau priodol a sy'n barod i'r gweithle. Wnaethon ni fynd i'r afel ar her drwy greu cynllun interneithau. Wnaethon ni fynd ati i recriwto 4 intern i weithio gyda ni a hefyd gyda canolfan Pontio a Mangor. Felly achos bod hon yn her sy'n effeithio ardal Arfor i gyd, wnaethon ni benderfynu gweithio gyda Pontio yn y Gogledd a mae 2 o'r interniad yn gweithio gyda ni a 2 gyda Pontio a Mangor. Mae'r interniad wedi bod yn gweithio gyda ni ers jyst cyn yr haf a wedi bod yn cael ystod o brofiadau gwahanol gyda'r 2 gwmni. Felly y nod yw gweld sut mae modd hyfforddi'r sgiliau yna mwyaf effeithiol. Felly maen nhw wedi bod yn cael hyfforddiant ffurfiol yn ogystal â gweithio gyda ni a Pontio ar y gwahanol ddigwyddiadau a cynrychiadau yn y blaen sy'n mlaen gyda ni. A wedyn gofyn iddyn nhw am adborth ynglyn â beth maen nhw'n teimlo sy'n gweithio a hefyd y bobl sy'n cydweithio gyda nhw o fewn y 2 gwmni sut maen nhw'n gweld y datblygiad. Felly tipyn o bethau wedi digwydd hyd yn hyn a'n amlwg yn edrych mlaen i gydweithio gyda nhw hyd at ddiwedd y flwyddyn. Mae'r cyllid ni wedi derbyn trwy'r Gronfa her wedi galluogi ni i arbrofi a peilota pethau sy'n rhywbeth ydyn ni ddim wedi gallu gwneud trwy'n cyllid arferol ni. A mae wedi bod yn gyffroes i edrych yn ffyrdd amgen o wneud pethau, edrych ar ffyrdd gallwn ni fod yn dileu rwystrau o weithio yn y celfyddydau, achos ni eisiau pobl i fod yn gweithio yn y celfyddydau. Ni eisiau gweithlu ar gyfer y dyfodol, felly mae wedi bod yn gyfle rili gwerthfawr i ni.